Ye^le^mi 1096 pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Mv baac yie doqc nzaangc jieqv ndaangc. Ye^lu^saa^lem nyei zuiz. Da'5 zaang da'1 yiemc. Meih mbuo oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem nyei jaai-horngc tiux mingh tiux daaih, mangc yaac samx longx. Yiem zingh nyei domh zuangx zaamc zimh lorz mangc gaax, haih lorz duqv buatc yietc laanh zoux baengh fim nyei lorz zien leiz nyei mienh. Se gorngv maaih nor, yie ziouc guangc maiv naaiv norm zingh nyei zuiz. Maiv gunv ninh mbuo gorngv, Ziangh jienv, ziangh jienv nyei Ziouv houv waac, mv baac ninh mbuo heuc houv nyei waac jaav nyei. Da'3 yiemc. Ziouv aah! Meih nyei m'zing lorz zien leiz maiv zeiz? Meih mborqv ninh mbuo mv baac ninh mbuo maiv haih fungc. Meih mietc ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo maiv kangv longx jienv faaux. Ninh mbuo bun ninh mbuo nyei hmien gauh ngaengc la'bieiv, maiv kangv goiv yienc, goiv hnyouv nzuonx. Da'4 yiemc. Yie aengx gorngv, Naaiv deix mienh kungx benx meih, kungx benx mienh jomc mienh hnangv. Ninh mbuo se maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv nyei jauv, maiv hiuv ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz. Da'5 yiemc. Yie oix mingh lorz zoux hlo nyei mienh yaac oix caux ninh mbuo gorngv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei jauv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz. Mv baac ninh mbuo yietc zungv fih hnangv nzengc wuotv nauv, ndiangx-gaaz yaac cutv ndutv ndoh jienv nyei hlaang. Da'6 yiemc. Weic naaiv sienh oix yiem wuov lomc cuotv daaih ngaatc daic ninh mbuo. Hieh juv jieqv, hieh juv jiepv oix yiem deic-bung-huaang cuotv daaih mietc ninh mbuo. Nda'maauh mbeux oix yiem ninh mbuo nyei zingh ga'nyiec zuov mangc. Da'faanh cuotv mingh, cuotv zingh nyei mienh ziouc zuqc betv benx ziex deix, weic zuqc ninh mbuo baamz zuiz camv. Ngaengc doz-leiz nyei jauv yaac hlo haic. Da'7 yiemc. Yie hnangv haaix nor haih guangc meih nyei zuiz? Meih nyei zeiv-fun guangc yie mi'aqv. Aengx jangv jienv dongh maiv zeiz zienh houv waac. Yie bun ninh mbuo nyanc beuv nyei ziangh hoc, ninh mbuo hienx auv hienx nqox. Ziangh guanh nyei mingh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn nyei biauv. Ninh mbuo hnangv duqv nyanc longx nyei maaz-gouv saeng. Gorqv-mienh haeqv haeqv nyei heuc. Gorqv-mienh juangc laangz mienh nyei auv. Ziouv gorngv, Yie weic naaiv deix sic maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz fai? Yie yaac maiv zuqc weic naaiv nyungc guoqv nyei mienh tengx yie ganh jaauv win fai? Mingh aqv. Gan ninh nyei a'ngunc biouv nyei yietc liuz yietc liuz mingh zoux waaic, mv baac maiv dungx mietc nzengc. Oix zuqc pitv ninh nyei nquaah guangc, weic zuqc maiv zeiz benx Ziouv nyei. I^saa^laa^en nyei zeiv-fun caux Yu^ndaa nyei zeiv-fun m'daaih ngaengc yie taux ndiev. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ninh mbuo gorngv jaav taux Ziouv yaac gorngv, Ziouv maiv zoux haaix nyungc. Yie mbuo maiv zuqc haaix nyungc ciouv nyei zeqc naanc, zuqc nzuqc ndaauv caux ngorc hnaangx nyei jauv yie mbuo yaac maiv buatc. Douc waac mienh hnangv gorngv nziaaux, Ziouv nyei waac maiv yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Tov bun ninh mbuo zuqc hnangv meih mbuo gorngv nyei waac. Weic naaiv Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc ninh mbuo gorngv naaiv deix waac, yie zorqv yie nyei waac an jienv ninh nyei nzuih benx douz. Weic naaiv baeqc fingx benx zaangh wuov deix douz ziouc buov ninh mbuo qui nzengc. Ziouv gorngv, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Mbienv nzuonx bung oc. Yie oix dorh yietc guoqv mienh yiem go nyei daaih mborqv meih mbuo. Se loz-hnoi liepc daaih yiem jienv lauh nyei guoqv, benx yietc guoqv dongh meih mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo nyei waac. Ninh mbuo gorngv haaix nyungc, meih mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Ninh mbuo nyei forng-ndongh se hnangv wetv tong nyei janx-daic zouv. Ninh mbuo yietc zungv se henv haic nyei baeng. Ninh mbuo ziouc nyanc nzengc meih mbuo nyei nyanc hopv caux laangh ziqc, nyanc nzengc meih mbuo nyei naamh nyouz, nyanc meih mbuo nyei ngongh guanh ba'gi yungh guanh, nyanc meih mbuo nyei a'ngunc caux ngongh nyorx biouv. Ninh mbuo oix longc nzuqc ndaauv zoux waaic meih mbuo kouv wuov deix weih wuonv nyei zingh. 18 yiemc. Ziouv gorngv, Maiv gunv hnangv naaic, yiem wuov deix hnoi-nyieqc yie corc maiv bun meih mbuo zutc nzengc. 19 yiemc. Meih nyei baeqc fingx naaic Ziouv, Yie mbuo nyei Tin-Hungh weic haaix diuc zoux naaiv deix yietc zungv sic bun yie mbuo? Meih oix zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo hnangv haaix nor guangc yie aengx yiem meih mbuo nyei deic-bung fu-sux ganh fingx nyei zien? Meih mbuo ziouc oix zuqc hnangv wuov nor mingh, dongh maiv zeiz meih mbuo ganh nyei deic-bung fu-sux ganh fingx mienh. 20. Naaiv deix waac oix zuqc zunh mbuox Yaakopv nyei zeiv-fun, aengx yiem Yu^ndaa Deic gorngv, 21. Hngongx nyei maiv hiuv haaix nyungc nyei baeqc fingx, dongh maaih m'zing mv baac mangc maiv buatc. Ninh mbuo zoux orqv sic jiex ndaangc maiv dingh, yaac maiv longc baengh fim nyei leiz dunx sic, maiv tengx ganh guh hanh fu'jueiv duqv longx, yaac maiv tengx dangh donx mienh duqv baengh fim nyei leiz. 29. Ziouv gorngv, Yie maiv weic naaiv deix sic dingc ninh mbuo nyei zuiz fai? Yie maiv zeiz weic yie ganh jaauv win bun naaiv nyungc guoqv nyei mienh fai? 30. Maaih haeqv mienh gamh nziev haic nyei sic. Naaiv gamh nziev oc. Yiem naaiv norm deic-bung cuotv daaih. 31. Se douc waac mienh douc jaav waac, sai mienh yaac ziux ninh mbuo ganh paaiv nyei waac zoux gunv. Yie nyei baeqc fingx a'hneiv hnangv naaic. Mv baac taux setv mueiz nyei ziangh hoc meih mbuo hnangv haaix nor zoux? Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc mbuo hnyouv qaqv chia sẻ laanh mbuox jiex laanh oc.